Vatandaşların sadecä 44 proţenti işleerlär. Onnarın sayısından may 50 proţent o adamnar, yakın 40 proţent karılar. İşleyän insannarın 51 proţenti evli. Hep ölä Milli statistika bürosu açıklêêr, ani işleyän vatandaşların zeedesi kasabalarda işleerlär. Gagauziyanın yaşayannarı kendi bakışlarını açıkladılar. Негде работать людям. Gençlär yok neredä işlesinnär, hep ölä islää ödesinnär lääzım, hem pensiyaları üüseltsinnär. Пенсионерам тоже. Граждане от властей ожидают работу. Vatandaşlar bekleerlär, ki kuvetlär eni iş erlerini açsınnar. Bu onnarın borcu bizim önümüzdä. Gençlär para kazanmaa deyni aşırı devletlerä gidip işleerlär. Başka çıkışları yok. Они должны сделать для народа что-то. Правильно? А что людям делать, если надо жить? Молодым надо жить, где-то ехать там, зарабатывать. В этом и люди виноваты, и государство. Hem vatandaşlar, hem kuvetlär kabaatlı. Bu benim bakışım. Devlettä ayparalar küçük, paalarsa pek büük. Bu beterä gençlär burada kendilerinä iş aaramêêrlar. Aşırı devletlerä giderlär. Bän geçennerdä devletimizä döndüm. Aşırıdayım. Burada pek zor, pek paalı hepsi. Высоченные. Burada genç kalmadı, hepsi gitti. Kaldılar sadecä yaşlılar. Benim dä uşaklarım aşırıya gittilär. İş eri yok, onnar uzakta. Gelämeerlär. Bän dä siirek onnara musaafirlää giderim. Kim isteer işlemää, o kendisinä iş bulêr. Aşırıyasa giderlär, çünkü orada ayparaları taa üüsek. Мест, которые занимают пенсионеры, и у людей, у молодёжи нет перспектив. Bizdä çok pensioner hep taa işleer. Gençlärsä burada perspektiva kendilerinä deyni görmeerlär. Bezbelli iş erleri az. Ama ayparalarımız prost diil, islää ödeerlär. Sadecä taa çok perspektiva gençlerä deyni olsun lääzım. Onnar burada kalmaa istesinnär deyni. Стимула, чтобы остаться здесь, в Комрате, и чтобы поработать здесь, в Молдавии. Пенсии мало. Отплачивают очень даже мало. Зарплата тоже маленькая. Pensiyalar hem ayparalar küçük. İnsannarımıza zor geler. Uşakları bakmaa zor. Bu beterä kazanca gitmää sıra geler. Biz dä Türkiyeyä gidip para kazanardık. Şindi unukalarımı bakêrım. Uşaklarımsa kazançta. Ama isteerim, ki unukalarım analı-bobalı büüsünnär. Смотрю, и они уезжают. Я хочу, чтобы они были с детьми. Burada fabrikaları olsaydı, üretimleri olsaydı, hayvancılık, tarımdı, teknolojiydi, elektronikti, üretim olsaydı, yeni teknolojiler, yeni şirketler, yeni fabrikalar kurulsaydı, gençler kendisine bir ekmek kapısı bulacaktı, para kazanacaklardı. Onlar da evinde çoluğuna, çocuğuna daha iyi bir bakım olacaktı. Fakat şu anda Moldova zayıf olduğu için biraz bunu herhalde bekleyerek kültürel seviyesini, ekonomik seviyesini yükselteceğine inanıyoruz. Fakat hoşuma giden şu, herkes birbirine çok saygılılar. Мне кажется, это не столько в связи с отсутствием рабочих мест, сколько с условиями труда, я думаю, и с низкой заработной платой. Сегодня Bana kalsa, bu problema baalı onunnan, ani kurumnarın hem çorbacılıkların öndercileri işçilerinä deyni lääzımnı hem uygun koşulları kurmêêrlar. Devletimiz zamandaş zanaatları desteklesin lääzım, gençlerä yardım etsin, eni perspektivalar açılsınnar lääzım. То, что низкие зарплаты. Эту проблему должны решать наши власти. Надо стимулировать профессии, которые сейчас в спросе. Milli statistika bürosu açıklêêr, ani işleyän vatandaşların zeedesi kasabalarda yaşêêrlar. Kişinövda işleyennerin sayısı 56 proţent kurêr, Belts kasabasında 50 proţent. En küçük sayılar Briçanı, Nisparenı hem Döndüşanı dolaylarında belli edildilär. Burada 15 yaştan yukarı vatandaşların sadecä 31 proţenti işleerlär. Valentina Çoban, Väçeslav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.